Proszę, raz, dwa. No to panowie. Spodnie marzupek, tak. Co chcesz, majtach. Dobra. Pa. Ja tego nie mogę tutaj zabić. Tu jest problem. Wiedziałem, że jesteś taki delikatny. Trzeba było sporo podstępu, aby zaaranżować te wszystkie spotkania. Patrycję ponoć zachęcaliście słowami, że Krzysiek bardzo chce ją poznać. Natomiast Krzyśkowi mówiliście, że będzie Tuśka i że chyba jej się bardzo spodobałeś. Tak, żeby w końcu zaiskrzyło. A dziś już trwało na wieki. Już za moment będziemy świadkami ich przysięgi. W kilku słowach powiedzą to, co czują, to, co przeżywają. Ale jak to będzie brzmiało naprawdę? Naprawdę będzie brzmiało to tak. I tak Krzysiek spojrzy w oczy Patrycji i powie: kocham cię za to, że zgodziłaś się naprawić moją koszulę. Za majówkę w domu nad jeziorem. Za nasze największe wspólne dzieło, które jest już w 5. miesiącu. Ale Patrycjo, kocham cię też pomimo tego, że jak wyjeżdżam, to tego samego dnia zapycha mi się telefon od twoich połączeń SMS-ów. I że Tusia nie słucha, ale słyszy. Patrycja natomiast spojrzy w oczy Krzyśka i powie: kocham cię za to, że pokazujesz mi świat. Zabierasz mnie w miejsca, o jakich nawet nie śniłam. Nauczyłeś mnie korzystać z życia. Dzięki niemu wiem, że warto poznawać nieznane i nie bać się. Ale powie również dzisiaj: kocham cię pomimo tego, że zawsze spóźniamy się na uroczystości rodzinne. Tylko czemu te moje? Ważne, żeby wiedzieć, za co się kocha. Ale drodzy, jeszcze ważniejsze, żeby uczyć się miłości pomimo. Ale jeśli myślicie, że to koniec kazania, to jesteście w błędzie. Poproszę jeszcze Patrycję, która ma dla nas niespodziankę. 100 gorących słów. Gdy na dworze mróz, niewyspaną noc, jeden kot, solo moich ust, gitarowy blues, kilka dróg na skrót, parę stóp. Niewiele mam. Nie mogę dać wiele ci. Nie mogę dać wiele ci. Przykro mi. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie
i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja Krzysztof. Ja Patrycja. Biorę Ciebie, Patrycjo, za żonę. Biorę Ciebie, Krzysztofie, za męża. I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. W Trójcy Jedyny i Wszyscy Święci. Deeper, I will shout.